C'est le moment du dodo. Alors je vais te raconter une histoire magique qui va t'emmener doucement au pays des beaux rêves. Quand tu le voudras, quand tu te sentiras vraiment bien, tu pourras t'allonger et fermer les yeux. L'histoire que tu vas entendre est une histoire spéciale, une histoire qui calme les enfants et les aide à se sentir vraiment bien. C'est l'histoire d'un petit mouton. Un petit mouton tout mignon, tout doux, qui vit des histoires incroyables. Écoute un peu. Petit mouton est un mouton tout doux, doux comme un câlin. Quand il est calme, il regarde le ciel, les nuages, la lune, les étoiles filantes dans le ciel, c'est tellement beau. Après, il est toujours bien détendu pour aller au lit. Un jour, il décide de partir en voyage dans l'espace. Il décide de partir à bord de sa fusée. Une fusée de petits moutons, une fusée toute molle, toute ronde, trop rigolote. Dans sa fusée de mouton, il met de l'eau et de l'herbe pour ne pas avoir faim et ne pas avoir soif. Et il s'envole là-haut, vers les étoiles, loin, très loin. Il se pose sur la belle lune qui tourne, tourne tranquillement autour de notre planète, la Terre. Petit mouton demande à la lune, « Tu ne t'arrêtes jamais de tourner, toi ?» Et la lune lui répond gentiment, « Pourquoi faire ? Je suis si bien comme ça. Je tourne encore et encore. Jour après jour, je tourne, emporté par mon mouvement. C'est agréable et reposant. » Étonné, petit mouton demande à la lune, « Mais autour de quoi est-ce que tu tournes, lune ?» Et elle lui répond, « Eh bien, je tourne autour de ma planète, la planète Terre. C'est aussi ta planète. C'est de là que tu viens, petit mouton. » Petit mouton regarde la Terre et confirme, « Ah oui, c'est vrai. C'est bien de là que je viens. Je reconnais bien ma belle planète bleue. Je peux presque voir ma verte prairie. » Curieux, petit mouton dit au revoir à sa nouvelle amie, la lune, et décide de retourner, interroger sa planète, à bord de sa fusée toute molle, toute rigolote. Une fois arrivée, la planète, polie, lui dit calmement, « Bonjour, petit mouton, tout doux. Tu reviens me voir ?» Et le mouton lui répond, « Bonjour, belle planète bleue. Que fais-tu donc de tes journées ?» Et la planète bleue, la Terre, lui répond, « Chaque jour, vois-tu, chaque jour, je tourne, tourne calmement. Je tourne autour de mon soleil, qui est aussi ton soleil, tu sais. » Le petit mouton dit, « Ah oui, je le connais bien, ce soleil. C'est le soleil que je vois tous les jours dans le ciel. Dis-moi, planète, tu n'es pas fatiguée de tourner encore et encore ?» Et la gentille planète lui répond, « Tu sais, je suis bien, je suis à l'aise comme ça. Je n'ai qu'à me laisser aller, tranquillement, jour après jour. Emporté par mon mouvement. C'est très agréable, tu sais. » Petit mouton lui dit, « C'est super. C'est génial. Je vais aller voir le soleil maintenant. » Et la planète lui précise, « Mais tu sais, le soleil, c'est drôlement loin. Tu ne vas pas pouvoir y aller comme ça, avec ta petite fusée toute molle. C'est trop loin pour toi. »
Alors, petit mouton réfléchit longtemps. Il cherche une solution et décide de partir voir le soleil, non pas avec sa fusée, toute molle, non, mais avec un gros vaisseau spatial de mouton. Un vaisseau spatial tout doux, tout mou, trop rigolo, en forme de nuage. Un vaisseau capable d'aller très, très loin dans l'espace. Cette fois, Petit Mouton met vraiment beaucoup, beaucoup d'herbe dans son vaisseau et des bouteilles d'eau pour n'avoir ni faim ni soif pendant le voyage. Et quand il a fait ses réserves, il part là-bas, très loin, pour aller voir le soleil jaune qui brille, brille et scintille dans l'espace. Comme c'est très loin et qu'il a sommeil, il a le temps de fermer les yeux et de faire un gros dodo sur le chemin. Et quand il se réveille, le vaisseau nuage est à côté du soleil qui brille, pas trop près quand même, car un soleil, c'est très chaud, et le petit mouton décide de monter sur le toit de son vaisseau pour saluer le soleil poliment. Il se met debout sur son vaisseau et dit « Bonjour soleil !» Et, étonnamment, l'étoile, car le soleil est une étoile, lui répond d'une voix ancienne, une voix lointaine, profonde et rassurante. Il lui dit « Bonjour, petit mouton, tout mignon. Que fais-tu là, si loin de ta planète, sur ce petit nuage ?» Notre héros lui dit en rigolant « Ce n'est pas un nuage, c'est mon vaisseau nuage. Et je suis venu te poser une question. Je suis venu te demander ce que tu fais de tes journées. » Le soleil réfléchit longtemps et il dit « C'est une bonne question. Je ne me suis jamais posé cette question. Je dirais que je suis juste là, tranquillement. Et je tourne dans la galaxie, encore et encore. Je tourne comme des dizaines, que dis-je, des centaines, des milliers, beaucoup, beaucoup, beaucoup d'autres soleils qui tournent aussi loin, très loin, dans une danse joyeuse. Je tourne encore et encore et je rêve de voyager moi aussi. Comme toi, petit mouton, de voyager au-delà de ma galaxie. Il y a plein, plein de galaxies, tu sais, au loin. Des galaxies pleines de soleils, autour desquelles tournent plein de planètes. Autour desquelles tournent tellement, tellement de lunes. Petit mouton demande alors, gentil soleil, s'il y a plein de lunes, plein de planètes, plein de soleils, sais-tu ce qu'il y a au-delà de la galaxie, au-delà de toutes les galaxies? Le soleil rigole doucement et lui répond, là-bas, loin dans l'espace, au-delà de la galaxie, petit mouton, c'est le monde des rêves bleus. Le pays des beaux rêves où les petits moutons, comme toi, sont heureux et peuvent se reposer. Petit mouton décide d'y aller. Il salue son nouvel ami et lui dit au revoir. Et part de nouveau sur son vaisseau nuage pour un nouveau voyage, un long voyage au pays des jolis rêves. Bonne nuit, petit mouton. Dors bien. Et fais de beaux rêves, plein de douceur, toi aussi.